Toomas Savi oskab inimesele läheneda õigesti. Ta puudutab inimese seda ja seda kohta. Ta puudutab inimese hinge ja vaimu. Toomas Savi kui presidendi kandidaat. Vastavalt meie tänase mängu esimesele ülesandele peab Toomas Savi kui presidendi kandidaat ära tabama ühiskonna keskpunkti ja leidma üles lava sellise geomeetrilise keskkoha. Vaatame, kas Toomas Savil see õnnestub. Aitäh! Me saame hakkama. Applaus! Me laseme presidendi kandidaadid 5 minutiks lausasid lava pealt maha. Lava pealt maha, et nad saaks minna rahva sekka. Ja Toomas Savi on leidnud kõige otsesema tee. Siit tulevad kindlasti stiilipunktid valijameestelt. Toomas Savi on rahva seas. Käepigistused on siirad, soojad.